Koira goika ase ekaunti ya Nyamira, omoseneta bw'ekaunti eyio omosike Eric Okong'o Omogeni nigo bono ase rituko eri iga anyarire kogikeria egati y'abarai abwo babere bagotumeka erio goikerania chiburaburu naboigo gosangererekanio gosaria emesangererekano y'abarai bande. Kagokwana na komoregera eng'ana ye rituko ria igoro ase anyara kwerora buna nigo erombe ya Doctor Fred Okeng'o Matiang'i yanyarete kominyokigwa naboigo goakwa amagena Ase chinsemo chia Bomet nigo atebire, Nere buya Abakenya na kobua mono omogusii koenekia buna abarai bonsi banyarire koegwa obosibore bw'ogosanga ebirengererio biabo n'Abakenya ase chinsinyo chionsi. Omoseneta omogeni nigo ayakwana iga ekero arenge gosanga nababwatani korwa ase chikanisa ao chi'Ekiadventista korwa ase ebunge ya Borabu ime y'Ecounty ya Nyamira. Oyominto Doctor Fred Okengo Matiang'i Ekero are goeta Bomet akora chikura chiaye chi'obopresident, iga akureretwe ogoserigwa ko. Nainwe monyorete ng'a intwe buna abarai ntwabatebi ng'a intwe ntobwati segi nonde bwensi. Ekero eserekari ya UDA yatoma abanto gocha Nyamira bateba ng'a ngocha bare women empowerment, mwaroche onde okwogererwa gose okorokwa nonya ne rikindi ende? Abagusii twensi twateba ng'a tokoba abanto babwate omorembe. Lakini ebinto twaroche igoro Bomet, omosike Fred Matiang'i, aria Nakuru ntwaroche chigari chia Gachagua chigoitwa amagena, abanto batatageti akwanere omosongerekano o kisiasa, eki negento nkobasaba buna abakristo, mogokora ebinto bibere, one, mosabere abarai aba bare seitani batagete gotobaga buna ense, namba ibere, mosabere ense etware abarai bagokwana ekeene. Onye gogoteba ng'a totageti Siasa ebwate chisegi naye ore president na abawaziri bao kora egento keria okoraria nario ense yaito ya Kenya etache gotwara omochafuko. Korigia chikura tari segi. Onye twasokirie omwana oito okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i korigia chikura tiga arigie Bomet, arigie Narok, arigie noe Sugoi na Ruto nere atware omorembe bwogocha na korigia seita nario toratware Kenya Egoteba ng'a twensi pi igo tore brother and sister buna ebuku egoteba. Intwe nabanto. Onye Fred okoboria chikura chi'obopresident, momanye ng'a baka Nairobi ogochia korenda ng'aki amatoke agotomwa Nairobi aria, mpaka omonto atoke oo. Igo nkobasaba komokoboka monkorere mapema iga ndore ng'a nairire ntang'ane Nairobi inche onya korenda chikura. Eh, gocha nabo ere igo abaminto baye. Eh, motankorereti mapema bono mogochiaka chiebero gati aa. Igo inche mogonkorera mapema iga, inche ntire Nairobi aria mondore etibi ng'a okong'u omogeni noyo ararie Bomas, inche nchikura chikobarwa ndendete, na inche mbatigere echiane amo ndendere korwa nkaa. Tekoba buya igo?